24. veebruari puhul tasub mõtiskleda, mida tähendab iseseisvuspäev. Kas ja kuidas üldse saab ühest ajaloosündmusest üks hetk riiklik tähtpäev, räägib kohe lähemalt Tallinna Ülikooli kultuuriajaloo professor Marek Tamm. Ühiskonda võib tinglikult võrrelda üksikisikuga. Selleks, et säilitada oma identiteet ja teha plaane tulevikuks, selleks peab meil olema ühine arusaam sellest, kus me tuleme ja peab meil olema ettekujutus, kelleks me ennast peame. Ehk teisi sõnu, meil on vaja mälu. Erinevalt individuaalsest mälust ei ole kollektiivse mälul kindlat asupaika. Seda kantakse edasi erinevate toimingute ja vahendite toel. Nagu näiteks erinevate kultuurimeediumite vahendusel, milleks võivad olla kirjandus, kunst, film, teater ja teised. Kuid kollektiivset mälu kujundab samuti avalik võim, reguleerides näiteks koolide ajalooprogramme, püstitades monumente või tähistades ajalootegelaste juubeleid. Riiklik tähtpäeva kalender on üks riigi mälupoliitika tähtsaid tööriistu. Teatud ajaloosündmuste regulaarne meenutamine ja tähistamine aitab neid kinnistada kollektiivsesse mällu. Rahvuspüha tähistamine sai alguse rahvusriikide loomisega 19. sajandil. Kaks kõige varasemat ja olulisemat verstaposti on 18. sajandi lõpul kujunenud tava tähistada Ameerikas 4. juulil iseseisvusdeklaratsiooni väljakuulutamist ja Prantsusmaal 14. juulil Bastille vangla vallutamist. Komme tähistada Eesti iseseisvuse väljakuulutamist sündis varakult, täpsemalt 12. veebruaril 1919, kui Eesti ajutine valitsus kuulutas 24. veebruari vabariigi väljakuulutamise päevaks. Praeguse seisuga on Eestis pea veerand 100 rahvus- ja riigipüha ning riikliku tähtpäeva. Neist 8 tähistavad ajaloosündmusi. Kui seda nimekirja vaadata, siis on näha, et Eesti mälupoliitika eesmärk on põlistada iseseisvuse ideed. Pidulikumalt öeldes, Eesti kollektiivne mälu põhineb riigi järjepidevuse ja rippumatuse põhimõttel.